Oras mah di ta saluna manang di dia pita maringanat tong mandi dongan ituan songon nang somal. Tapatupa konten tadi son ima ditaringo dia ka ru ni peredetun. Sanggup basota ba judullah ima hata padohan yo putus si julu tubuh na manduk martapuk bulung marbona sakalan. Marnata suhut marnapuna gesen. Ado lapatan ning manang jale dia do filosofina. Jadi iko botot tadu tutu tapuk ni napuran manang tapuk ni bulung disarani napuran manang na bulung ni HP iko botot taro siap pucuk dari mana manang siap tonga manang siap bona asa taboto ma sarupa di dia kena men wesisueno nang arong balik dia kasusuan disarani napuran asa taboto dia garis-garisnya porsiero hita dia ka bulung napuran nabui gabi ubet suniru nang di sakalan bolo sakalan boto taro dia bona per bona dia perujung asa taboto imana dia si pakyo manaltal manang gui jegel sarupa may marnata suhu marnapuna ugesen molo hita merulaw tutu iko botot taro mulai siap perhudul nang siap perjongjong sian uduran botot taro dia apalah nasi solho mulai siap bapa na hamarangi ima si jalo bara manang pamarai nakuk ma tuaka namar hamarangi tutu dua sede upung namar hamarangi tutu dua amang mangulehi namar hamarangi satu gijang na song dido dia ka pertuturan asa unang adong marsi sulu kan nang dia ka perjabara song unido tang boy hita itur jalota jabarti anggidulita suang-suangi nang sibeli na alai ati dia dang adong manang adong halangan sahat dogokon alai dang ro atau tu boy mahita nagabi pasahat to manang majalo sungsunido nang dihita di tano persirahan molo majalo gokon mga dupya ke ulew so malla dihitaon tibudo ke ulew saat do tu nape dia ke ulew ujuk rupani manang ulew mamasuki si begading tuwet nang dia ke ulew harwan nasi olo do saat tu bona tulang bona niari tulang rurubut baket hule-hule na marhamaranggi iko botot taro dia apalah horong tak alau pasahat tu apalagi hita mergasi hobing ido sa iboto akka partarubuan dia mah hurunga dia mah apalah si solhokna asa unang arong akka panghiburuon aturan hami dope aturan hami isarani arong gokut tu hita siano putta hariara meruleu manang lapatan na pamurot taro na meruleu alai bonani harina manang na bona tulang na siano putta hariara mulo adong dupi dilueti unang alani hita umalo makatahu gabi hita mancalo tutu pas hatu taro tu hariara unang gabi lau tu huta gurgur alai molo dang adong be tetap do adong nakaring alai dang dapok na be dilueti atau tu dang silangan nami hamuin na pamurota atau tu jalo otta may halai tak do dohonot tahita paingotot dia ka ru ni pertuturan asa unang adong akka marsisulukan jujud rupani aturan hami aturan odo pe inna di tano persirahan jujud on kau persoalan dang asal jaluan alai adong dotong rupani wasa dang buiro hule-hule namar hamaranggi arong may
alani rating-ratingin na arong alani manang ala dang sien dupi ima akka hulu-hulu na marhamarang itu tuh gabi dipirwakil ko. Jadi tuh tanggap laro si Tobuk Bulu gabi buy mahita mancalo ay tita masong sinakaning bulu adong dupi na gabi hera horong ni nasida tuh sido pasatotta asong lima bolo di ulan suhinya pang naupat boleh do ulan ada naguki mana apala tulang deng bui jalo tuh ikon langsung doro si Tobuk Bulu ai molo dang adong alani halangan rupani mang na dang buiro alani ka situasi ekonomi atau tuh ikut kita mertelepon asa bui di perwakil hutu hita langsung ni matong dia ke pertuturan mertapuk bulung marbona sekal tongdo merlapatan contoh na mersi gabi-gabian mersi buru-buruan runduk nyeme gabi na inna sipata sede sipata tul sipata boru sipata hule-hule atong do merpake paduhan ni mertapuk bulung marbona sakalang contoh au merga si hobi mangalak buru peseribu pajupang mamuse merga peseribu na mangalak buru hobi marsi pataka sama si diro na sumulhot si hobi gunway bulu tudu sudu noy sarupa tong tudu sudu sarupa alay di paupat to telu na sida to tuseni mahita membuat tutur unang adong sipata amolo dison hule mahamu bolo di jabumu hamu merejai di sono ikut tong dotong hot dia ka pertuturan ni jadi songoni ma perjupat di opason na urang adul dia ka padukan sebulu ini